Кезек жарым болсы. Той Түркістанда болады білесің ғой, ә? Тойға толық жиналсақ тема болатын ба? Нағармен баратын кім желание жоқ? Мен дұрттальцев. Бізді кет дедім, Сухар! Не істеп жатсың? Ту, достал уже, блин! Кетші бар! Джонни аман ба? Е, аман. Аман да, аман. Осы бар ғой, Мазидің приколдары жүреді арамызда ше, өзіне қарағанда.